already described on music. Lamsaku tikrem ki bisana night tong na rangno tini topic black ke one chuk tek layu ti prasani manthani kokno o sana ni keno ti prasani tarong ni buhugo hashtag nangjak nani di alada pati keno ti prasani bagai kok thaisa pan chaimia alada pati ken ti prasani rule and regulation tongo ti prasani manthai soktai te dukhu birimani kok sana ke alada pati he kuno sai jeng tini one chuk tek layu ti prasani jokhon manthai soktani kok sana thangke kachak kufur kakrang jesapan khaidi jeng masaya eba bukuko hashtag tongi mano patini rule and regulation phia nangle nini patni tei sar saka ti prasani manthai ni kokno belekhe wana maisa jeng tini krung krung jakara ko nugu bwsabuti maima sia tei kahama poria kahama sumya obo sauni dus na ki yasi anggo thari oi buddhi mani aboni te sayak lai rajtantro phai gonotantro phakya gonotantro ne rule tei no dofani masaya dofani maniya no sanani hinino buddhi oi pass klai hornamble bosor thangke no bosor phayo ti prasake 100 bosor ni age no age ko buini desh ni borke tal sal athukri sakause kaiguri tongka kintu sini dofale tabuk phano se sini basano sainya hingke bo buini permission jekono jaga kaisa samung khaina hingke bo buini permission ti prasani kok sana hingke bo party ni rule and regulation obono no gণতন্ত্র hingka gণতন্ত্র ba klikjak bosongno karinani masaya bosongno charinani maniya bosongno khaninani abono sojoi ti sana no se gণতন্ত্র hinable je party o ti prasani bagai mung sasok kok masaya hingke party khai jeng tamo khaila Delhi o thangka 10 tarik 11 tarik misil eba aro thangke kok salai kok sauka tini khoroksa ti prasani bagai samung khainani bagai tini khoroksa joradi manja party ni rule tongo party o kok salanya nango kintu tini nungbo bo haikino party yakari phaidiba ti prasani bai kok sapaidi ti prasani boot bai no nungbo tak a jaga ble onek jeng wan chuk tek layu tamoni hinba jeng tabuk ti prasa thancha angnani somoy tabuk jeng party no torjagai lab korikya nung tini o party o tongai nini ti prasani boot bai ning tini o party o morjada mani tong nung salcha a party o nini bo morjada tongla kmanai bui simia salcha kmanai norok bo afurke ning baikhe party himi tongnai ba okongno black wan chuk tek layu jeng agio bahai tongnai tak boro sokokya tei agio jeng masai man nunggai jeng tongthok satok tongmani jeng tabuk jaga kesebo phai sokai tebo hal hamya ring thana honi kiri unya ti prasa rok kosto khai buddhi unya boot pass khai hoka abobo ti prasani bagai sanangke party ni rule ngai thang naidi kaisa kok obono party khaibo jeng jokhon ti prasani kok saimia jeng party khai tam lap ongkhaba nono ti prasano muthangna bagisi buddhi oi kaplai khairo gণতন্ত্র ni rule ti prasani mase maningya dukhu kosto no sawi ti prasano phioknani hingke nono buddhi rohorei pass khai roho kaisi sana thangburu hingke party ni rule ngai thango hingke buddhi uita matlap ongkha jeng bisi kok kabang sana nangya naidi jeng obono wan chuk tek layu jokhon ti prasani bagi kok sapro hingke ti prasani logino jeng rina nango ti prasa bobo ang mati party bobo ang ahi party khlai tongai jeng ti prasani kok saimani hingke khoroksa thangi siri khongo baile jekono samasya somadan nungya abo joto deshono nainai di example ibabe sana tangke tabuk notice no kwbangma tong NRC manjak inner line permit manjak borok sajung thangai tiri siri khogya belek Delhi o thangai borok nangkhe sob resign di bai bongni dofani bagai samung khaina bagai puila dofani bagai samung khai kaisi olosi nin dofano no buddhi khaisi nung kaplai wngkhaisi nung montri chaimanai wngko chaimanai ble phainike bisi kok salaiya thangya jeng 9-10 tarik o jeng je manchak support khailiyano chini ti prasani bagai jeng a jaga kuno party kachak kufur party hinyawi jeng jotono logi relayano karon bobo jehetu party yakarei thakmani ba bini bo rajniti ni color tongo ahai phano bo ti prasani bagai kok sao obono no
जों माना सिग्लायनाय आबोनि बागैनो 9-10 तारिखाव जों बनो लगिरिनानि जे मानसाक जों जबायलायनाय होननाय आं आंनि भिडिअ सानानै मोजां